ndiwonjezere mukayang'ana maaudio atatu mbale amene ine ndafotokozera kufotokozera za chipanikizo chimene chili mkudza. Mwamva mbale adindo apa adimini nonse ngati munambuloka mbale iyi mtseguleni kuti amve nawo chimene ndikufuna kufotokoza kachiwirika. Ndimapereka ripoti la ku LCD kuliphatikiza ndi kufanana kwa zimene amapanga ndi kufanana kwa zimene baibulo linanena. Now mukayang'ana maaudio amene inuyo mwawerenga atatu mkupezamo chofoka chakulephera kunena madeti chifukwa china chimene chandikanikitsa kuti nnene madeti nachi. Mmene ndimalankhula zimenezi ndimanena chiyambi chake kuti kunali LCD usiku wa pa 14 kucha 15 ngati si usiku wa pa 15 kucha pa 16 ndimanena nkhani imene. Now pofotokozera nkhani imeneyi ndimanena kuti ma website achipembedzo cha Satana amalandira madroni, amalandira ma CCTV amene ati awatumize ku dziko lonse lapansi. Ndimatero twine. Now tamverani nkhani iliyonse imene ine ndimayitenga ku LCD suneneri, ndipo mawu awa ndikunenawa mukachita check maaudio anga onse kuchokera nthawi imene anthu akala kufunsa mafunso za LCD ndakhala ndikunena kuti I'm not a prophet, ndipo makamaka ndikamanena nkhani za ku LCD sinimazinena ngati mneneri chifukwa ndimakhala ndikuona ku Google pa intaneti. So za ku intaneti si uneneri. Kuphatikiza pamenepo amene amakambirana kumeneko si anthu olungama. Anthu opanda chilungamo amatha kunena chinthu chijankukanika kuchita. Zinthu zambiri zimene amalankhula ku LCD pafupifupi 70% ya zimene iwowo amanena zimatha kuphonya madeti koma zimachitika. Simuna ndimvetu pamenepo ndikudziwa chichewa chakuvutaniso kufa koma muchimve chichewa. Ngakhale mudapita ku sukulu, ngakhale ndinozindikira m'malemba, koma mbale mundimvesese ndikunena kuti ndikamanena kuti ripoti la ku LCD ndimalankhula za anthu amene ali osatembenuka mtima. Kuphatikiza pamenepo ndikamanena kuti ripoti la ku LCD sinimakhala kuti pamenepo ndikunena kuti ndi prophecy. Si prophecy imene ija ayi. Uneneri umakhala umene ukamapemphera mzimu wa Mulungu akugwere ndi akuoneseza msogolo ndiye uneneri. Koma mukanena kuti ndatsegula ku website iliyonse, internet iliyonse imene mungasegule mukagugula si uneneri. Tsopano ine ku LCD ndimaona live zimene akukambirana anthu otsutsa Mulungu. Sindikhala kuti pamenepo ndikuziona ndili mu the realm of the spirit. Sindimakhala kuti ndili mu mzimu poona za ku LCD. Kama zamvalite chichewa tikuti LCD ndi internet, ndimagugula pa internet then nachera kamalira kabero kukakhala live meeting mufoni mwanga gingi ndimadziwa kuti date ija ndi lero ija anakambirana kuti adzakumana ija ndiye nimapanga namba langa ndikwadziwawo kenako imatsegula ndipezerera kuti iyi kanetiwike kakuvutavuta ndisakire basi ndiona kuti apapa live ndaipeza ya ku LCD. Ndimaona za pamene paja ngati ndi mwayo olemba ndiye malemba ikuoneka bwino ndikuthekera ndimatenga foni yanga imodzi apa inapenapa inayindika kukamwa inayindika pabwino ndikuti ndikamaona zimene ndikuona pamene popo inayinkumapanga rekodi opakadali panopa akupasirana chikho koma mukuoneka ngati muli magazi opakadali panopa akutere ndi internet
now za ku internet izi nchimwene suneneri kuti mufune kuti mmene mumu ndiye mukhale kuti ngati mulungu anandituma bwanji sinanene madeti iyayi. Tsono ndikuwuzeni m'bale wanga kapena ndiliwuze dziko, anthu amenewa amakambirana madeti a zinthu zimenezi pamene zizayambe. Ngakhale mu LCD imene iyi amakambirana za diso loona ponseponse la Big Brother is watching you, ananena ni madeti omwe amene ziti ziyambe zimenezi, anaonetsa primary ya kuyamba kwake. Kodi ku Malawi kuno simumamva kuti madigital anayamba maiko ena, zakuti maiko ena ayamba digital money? Nanga ku Malawi kuno zakuti ayamba kuyitanisa masimu kadi ngati chiyambi chongoti pititsa kutsogololo kwa chenicho, simunamve zimenezi. Now madeti amayikamo, koma ine madeti anenaja sinimayika chifukwa chakuti ndimadziwa kuti amene mukundimvetsera pama social media tilimo anthu ena amene kumva kumativuta. Mwachisanzo tsiku lina ndimakumbukira panali pa 31 ngati si pa 1 January chaka chimenecho, ndidapita kusongani kwathu kumudzi kumene ndidapita ndi m'bale Matipa ndanyamata amene tinkachokera kwa abusa Matipa kupita kusongani kukalalikira uthenga wabwino munyengo imene tinali kuphunzira kulalikira ndi kuphunzira mawu a Mulungu. M'bale Matipa anandigwira dzanja ndikunditumiza kumeneko kuti tapita m'bale kumeneko kukalalikira kusongani kumpingo kwawo. Ndidayimirira nkukufotokozerani zimene ndinaona ku LCD, koma pokufotokoza kwanga sinanene kuti ku LCD ndaona zakuti, koma ndinangofotokoza sinaike koma wa LCD. Nanena kuti posachedwa magesi ayamba kuzima dziko lonse. Ndingotenga nkhani ya magesi yokhayi. Kuchokera chaka chimene nanenacho achaini achanali atanena madeti amene ku Africa ayambe kuzima magesi, kuzimira zifukwa. Koma detilo ine sinalinene ndinachita bwino chifukwa kuchokera nthawi imene iwo adanena ndikuyika date yakuti magesi azima, panatenga zaka pafupi ziwiri kuti magesi aja azime koyamba dziko lonse la South Africa, mpaka na nkhuku zoyikira ni magesi kuyamba kufa for the first time. Panatenga zaka ziwiri. Panatenga zaka ziwiri kuchokera pa 1 January chaka chimenecho nitapita kumpingo wa m'bale Matipa 7th day Hillview ya kusongani, mumve mpingo. Panatenga zaka ziwiri kuchokera tsiku limene nalina kuti magesi ayamba kuzima kuti azime koyamba dziko la America. Panatenga zaka ziwiri kuti magesi azime koyamba mdziko la Britain. Panatenga zaka ziwiri kuti magesi azime koyamba kwa Aluya ku Dubai. Kodi nkadakhala kuti madeti amene adawanena ku LCD aja ndanena pakati posepa kuzafika zaka ziwiri anthu bwezi panomo matija mukananena kuti munthu ndi wabodza ananena kuti pa 10 azima magesi. Taona ni magesi sana zima, koma kodi magesi aja kufika lero sana zime? Patenga zaka zingati ntanena kuti ku LCD akukambirana za umupe season 6 kulandidwa kwa chakudya cha ana ayobo. Ngati mungakumbukire bwino, sopano kufika lero ndimawerengera kuti pafupifupi 2.5 years chitulukire ni audio ya umupe season 6 kuti chakudya cha ana ayobo chilandidwa. Koma to adanena date ngati kuti zimene zozo apanga chaka chomwecho. Koma padusa zaka zingati kuzafika lero mmene mwaona Malawi mwana wa Yobo chakudya chikulandidwa. Kuti inyo mubwere pa umphawi huu umene mwaupeza tikunena kuti ndi boma la chakwera. Koma uli ulosi wa zimene yo adanena kuti chakudya chilandidwa dziko lapansi. Kodi dzigumula
dzagwa zochuluka bwanji m'mayiko, njala, fetereza. Sindinanene nkhani ya fetereza chaka chimenecho kuti zimene zizi ndi daladala. Ndiponso ndanena umupe season 6 kuti kukhala nkhondo kuchokera ku mayiko amene kumakhala fetereza. Sinayambike nkhondo ku Ukraine, koma amene ankanena ngati kuti nkhondoyo iyamba mawa. Ndikadakhala kuti ndanena siku kumadzafika chaka chimene mwaona dinokha kuti chakudya cha ana Yobu chayamba kulandidwa dziko lapansi, mukananena kuti cha atwaibo ndabodza anatizichitika pa 10. Koma nyaka ya amanena madeti. Ndibwere pomaliza, kunali LCD imene ankanena the great lockdown imene tichitike ndipo iyambira ku South Africa. Inali lockdown anayilengeza yoopsa kwambiri, ndipo adanena mpaka madeti. Chinali chaka chatha, koma chidachitika ncha ku LCD tu mpaka adanena date. Koma ine polengeza kuti zimene zizichitika ku South Africa sinanene date, koma ine adanena madate. Mpaka munthu wina wachizimayo ku South Africa adayipeza information na yenso adayamba kumanena madate kuti chaka chino zichitika. Koma chaka chija chinatha mpaka chaka chija chathaso chinonso ndi chino yachitika lockdown iyo ku South Africa. Koma for your own information, lero lomwe mmene mukukuchamo 3:30 kunali LCD imene abwerezaso zomwe zija kunena za mmene lockdown iyendere, ndipo atchulaso dziko la South Africa. Mmawatu wa lero kuti kukhala lockdown atulusa ngakhale strategy, ngakhale asilikali aonetsa ndege zopakira za asilikali amene akupita ku dziko la South Africa kukalithandiza boma la South Africa kukayeserera lockdown. Iyambiradi ku South Africa, kuno ku Africa ayeserera ku Africa, ayeserera ku South Africa. Ndi testing. Ndikadakhala kuti ndanena madate, ndikanakhala kuti ndikuchita bwino, koma tu madate adawanena. Ineyo ndakhala ku chipembedzo cha Satana m'bale wanga 17 years. Ndakhalako ma meeting aku LCD maulendo ambirimbiri siningawerenge more than 120 chakuti times ndikuchita appeal pa LCD. Me as a person ndachitako appeal pa ma meeting amene kuthamangira maulendo 100 chakuti wakeso wankulu kwambiri. Ndimadziwa zimene kumene kwa amalankhula, zimene akanena zichitika lero zimakhala kuti sizidachitike nthawi yomweyo, chifukwa iwo aja ndi satanic force amaza kumanaso ndi force ya Mulungu yopanga resist. Akadakhala kuti Mulungu amango alekerera iwo aja achipembedzo cha Satana kumangolekerera woyendesa dziko aziyendesa anyhow, inu ukanakhala kulibe ife. Koma chifukwa cha Mulungu amene ine ndidabwera mbali yache wakhala akulepheretsa ndi kugwira mphepo zinayi pa mapulani awo aja, ndipo zimapezeka kuti zasunthira chaka china pa zifukwa zoziwa mwini wache Mulungu. Now ineyo nkamalankhula mwina chipanikizo chiyamba chaka chino, mwina chipanikizo chikhoza kuyamba chaka chamawa, mwina mtsogolo. Sindikungonena ngati munthu osowa chilungamo ku anthu ayi, koma ndikulankhula zimenezi ndikamanena ndimakhala ndili ndi experience yozindikira kuti ndachitapo appeal more than 140 chakuti times pa LCD, ndipo ndikudziwa kuti akanena kodi akalamula anthu amenewa zimene akufunazo zikabwera mdziko zimazakumana ndi mphamvu yanji ya angelo anayi amene amagwira ngodya zinayi za dziko lapansi kuti mphepo zisaombe. M'bale wanga kunjaku kuli angelo anayi amene amakhala against ndi anyamata ku LCD. For your own information, tili ndi anyamata follow ochokera ku the Almighty amene amagwira mphepo zinayi, amene amalimbana ndi ma information ndi ma ndondomeko ndi ma policy
amene achipembedzo cha Satana amapanga, ndipo iyeyi ndi amene amagwira mphepo zinayi. Mukadakhala kuti mukudziwa zaka department kena kamene kali ku chipembedzo cha Satana kamene kamachedwa kuti WY2. WY2 ndi kagulupu ka chipembedzo cha Satana kamene kamakhala ndi angelo aukali amene amabweresa zimphepo zongochokera po tunda. WY2 amabweresa zimadzi zopanda kuchokera zambirimbiri. Angelo ameniwa amadziwa bwino zowawa zimene amakumana nazo kulepheretsedwa kuchokera kwa angelo anayi amene amagwira mphepo za dziko lapansi. Ndikungokuyankha mu audio yachiwiri kuti ndikudziwise kuti m'bale, sindinasokonezeke kunenawo chaka chino o chaka chamawa o chaka chinacho. I'm not confused. Koma ineyo chifukwa choti LCD kapena zimene nimaperekera umboni zochokera ku Satanic sikuti nimangonena ngati kuwerenga kapena ngati kuti ndawerenga mabuku. I was a member wa Satanic, a little member wa Satanic Temple. I was a member wa top 10 secret societies, the most dangerous top 10 secret societies in the world. Ineyo ndikulankhula pano. Now, ndi experience ya zimene asatanic amanena zimene zimalephereka chifukwa cha angelo anayi amene amagwira mphepo za dziko lapansi. Ndiye ine ndili ndi experience yomaziwa kuti zimatha kulephereka. Ndikhale pano ndiye ndiyambe kumanena madeti. Chipanikizochi chiyamba pa February. Angelo ajakakana kutetezera inuyo ndi ine kuti tisagwe m'mavuto. Kodi Yesu akuti nyani? Akuti musachiyese chizengerezo chabe. Musamachiyesa chizengerezo pamene Yesu sakubwera ku dziko lapansi. Musamachiyese chizengerezo chabe. Now, ndimadziwa kuti pali chizengerezo chimene it's not ordinary. Chilipo chizengerezo chifukwa cha mwini wake wamphamvu zonse amene akuchedwetsa kubwera kwake, amenenso amasuntha mapulani a Satana oti achitike ku dziko lapansi. For that reason ndimene yandipangisa kuti ndiyankhe patatu, kapena chaka chino, mwina chaka chamawa, mwina mtsogolo. Mbuye akudalitseni m'bale wanga. Ndinolandirika pa gulupopa ndipo pitilizani kufunsa mafunso ena mpaka tsiku limenelo. Mulungu akudalitseni.